Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 18, mơ̆ng glông 1 truh pơ 9. Laih anŭn Yêsu Khua ruai kơ gơñu ha sa tơlơi pơhmutu, đah mơ̆ pơtô gơñu iâu laĭ nanao, ƀu pơtah hơtai ôh. Ñu laĭ: Amăng kơđông anŭn hmâo sa čô pô phat kơđi, ƀu huĭ ôh kơ Khua Yang Adai, ƀu lăng lơi kơ mơnuih mơnam. Amăng kơđông anŭn hmâo dơ̆ng sa čô bơnai blâo. Bơnai anai nao pơ pô phat kơđi hăng laĭ: Pơgal brơi kơ kâo hăng pô kơdŏng glaĭ kơ kâo. Sui laih pô anŭn ƀu gưt ôh. Samơ̆ laih anŭn ñu laĭ kơ ñu pô: Tui kơ kâo ƀu huĭ ôh kơ Khua Yang Adai, hăng ƀu lăng lơi kơ mơnuih mơnam. Samơ̆ yua kơ bơyă anai ngă bơngơ̆t kơ kâo đơi, kâo amra pơgal brơi kơ ñu, huĭ kơ ñu rai nanao ngă ruă akŏ kâo. Hăng Khua laĭ: Gih hmư̆ bĕ hơget pô phat kơđi sat anŭn laĭ. Anŭn Khua Yang Adai ƀu pơgal brơi ôh hă kơ ƀing pô Ñu ruah laih lơ̆m gơñu iâu đĭ hrơi mlam pơ Ñu? Dah mơ̆ Ñu ƀu dŏ añ kơ gơñu hă? Dah mơ̆ Ñu dŏ añ kơ gơñu hă? Kâo laĭ kơ gih, Ñu amra tañ pơgal brơi kơ gơñu. Biă dah lơ̆m Pô Ană Mơnuih rai, Ñu ƀuh dơ̆ng mơ̆ tơlơi đaŏ gưt ƀơi lŏn tơnah? Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta, pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta lơ̆m hrơi Khua tal 29 thŭn anai. Hăng ta hmư̆ laih mơ̆n, Yêsu Khua lu wơ̆t Ñu kiăng kơ ƀing ta, Ñu rơkâo ƀing ta iâu laĭ hiăp pit hăng Khua Yang Adai. Tŏ kơ ih lăng amăng hră Tơlơi Kol Kă Phrâo, amăng hră anŏ pơhmư̆ tơlơi mơak klă, pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, ih amra ƀuh lu wơ̆t Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ hiăp pit hăng Khua Yang Adai. Amăng tơlơi pơhmutu anai anŭn, sĭt yơh ta ƀu khĭn ôh pơhmutu Khua Yang Adai hăng sa čô pô phat kơđi sat, ƀu thâo pap kơ mơnuih, ƀu thâo huĭ kơ Khua Yang Adai. Tơlơi anŭn pơƀuh, anŭn Yêsu Khua Ñu kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ biă mă. Anŭn yơh, amăng djŏp mơta tơlơi mơak, ƀôdah tơlơi hơning bơngơ̆t, tơlơi tơlơi ruă kă, ƀôdah hiam drơi jăn, ƀôdah amăng djŏp bruă anŏ prŏng anet amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Pô Yêsu Khua kiăng Yêsu Khua kiăng kơ pô ta ră hmư̆, ta pơthâo brơi anŭn Khua Yang Adai hlâo. Kah hăng pô bơnai djai rơkơi anai, arăng sem kơđi hăng ñu. Ñu đuaĭ tơkai nao pơ pô phat kơđi. Samơ̆ pô phat kơđi anai anŭn ƀu lăng ôh kơ mơnuih, ƀu lăng ôh kơ bơnai ƀun rin anai. Samơ̆ ñu pô bơnai anai khŏm hăng kah hăng rơkâo nanao, tui kơnuk anŭn pô phat kơđi anŭn ăt hmư̆ mơ̆n. Samơ̆ anŏ Yêsu Khua laĭ, Khua Yang Adai amra hmư̆ hăng phat kơđi brơi kơ ƀing pô iâu đĭ hrơi mlam pơ ñu. Anŭn ñu kiăng kơ hrơi mlam ta hiăp bit hăng Ama Adai. Amăng djŏp mơta tơlơi ta bưp, amăng djŏp tơlơi tơnap tơnong ta. Anŭn yơh. Anŭn, yua anŭn yơh, lơ̆m ta hmâo tơlơi truh kơ ta, hmâo tơlơi mơak, ta ră hmư̆ mơ̆n hăng Ama Adai. Hmâo tơlơi hơning bơngot, ta ăt ră hmư̆ hăng Ama Adai hlâo. Kơyua dah amăng tơlơi, dŭm tơlơi pơkŏn anai Yêsu Khua laĭ, anŏ Ama Adai amra hmư̆ ƀing ta. Ñu laĭ hlơi ama amăng ƀing gih, ană tơña akan, dah mơ̆ ñu mă ala brơi kơ ană? Ƀu hmâo ôh. Ană rơkâo boh mơnŭ, dah mơ̆ ñu brơi aguăt? Mơnơ̆ng sat ta ƀu brơi kơ ană. Samơ̆ yua anŭn yơh, kah hăng Ama Adai, ñu hloh kơ ƀing ta biă mă, ñu hiam hloh kơ ƀing ta, ñu khăp hloh amăng djŏp pô dŏ hăng ta. Ñu amra, ñu laĭ amăng tơlơi Yêsu Khua laĭ anŭn, ñu amra brơi Jua Adai kơ ƀing pô hlơi tơña hăng ñu, rơkâo hăng ñu. Yua anŭn yơh, kah hăng Yêsu Khua ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta anŭn, Ama Adai ñu khăp hmư̆ ta hiăp bit hăng ñu. Tui anŭn kah hăng anŏ amăng sang anŏ ta, anŏ amĭ ama kiăng kơ ană muai ñu, ană nge ñu hiăp bit hăng ñu. Ñu hiăp bit tơta tơtêu tŏ mơ̆n, biă dah anŭn yơh tơlơi khăp pran Ama Adai. Ama Adai yơh Ama ta biă mă. Hăng ñu bă blai kơ pran jua kiăng khăp pap ñai brơi kơ ƀing ta. Ñu kiăng kơ hmư̆ ƀing ta hiăp bit hăng ñu. Anŭn yơh ta anai hơi đơi ta hiăp bit hăng Ama Adai. Hăng lơ̆m ta ƀu hmâo hiăp bit hăng hlơi anŭn, jing ta ƀu khăp ôh kơ pô anŭn. Jing ta ƀơi ƀơi anŭn ta hil kơ pô anŭn. Yua anŭn yơh ta ƀu hiăp bit hăng ñu. Anŭn yơh ta anăm ngă ôh tui anŭn hăng Ama Adai. Ta anăm hil ôh kơ Ama Adai. Ta hiăp bit bĕ hăng Ama Adai amăng djŏp mơta, tui tơlơi Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta anai. Anŭn yơh Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta iâu laĭ, hăng lơ̆m ta iâu laĭ, ta laĭ: Ơ Ama, kar hăng ñu mơ̆n. Hăng ñu kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ nanao, hiăp bit nanao, hrơi mlam. Mơ̆ng hră anai laĭ hrơi mlam. Anŭn yơh tơlơi anŭn ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta hiăp bit hăng Ama Adai hlâo, hiăp bit hăng Ama Adai nanao, hiăp bit hăng Ama Adai hrơi mlam. Bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ ƀing ta hmâo hmư̆ laih.